pemirsa, ketemu lagi bersama saya. Pada kesempatan kali ini saya akan mereview sebuah SWR ya, power dan SWR meter di rentang frekuensi 3,5 dan atau sampai 220 MHz super 200 watt, yaitu tipenya Maldo HS260. Jadi SWR ini difungsikan untuk mengukur pancaran kekuatan sinyal dari sebuah pemancar ya. Ya, jadi saya penasaran ya di mana ya untuk dalemannya gitu ya. Oke. Jadi di sini ada power dan ini SWR. Tombol kalibrasi. Dan ini ada tombol yang atas 12 watt, yang bawah itu 240 watt. Oke, jadi kalau misalnya kita punya pemancar di rentang kekuatan pemancarnya itu sekitar 10 watt, maka kita geser tombol ini ke 12 watt. Jadi di atas 10 watt itu 12 watt maksimal. Dan kalau kita punya pemancar sekitar 100 watt, itu kita geser ke bawah di indikator 240 watt ya. Kita geser ke 12 watt aja karena kebetulan saya ada pemancar PAF TV mini ya, kekuatan cuma 1 watt. Ini kalibrasi diatur di angka 5 ya. Jadi ini power, ini SWR. Ini sebelah kanan cek konektor yang ke arah antena. Ini transmitter yang dari transmitter atau dari pemancar. Saya penasaran pemirsa nih, mari kita buka pemirsa.
saya rasa itu aja pemirsa ya.